Экии, эргим көрүкчүлеривис, «Аян Тудаал» деп дамчыдылганы эгеледивис. Студияда Марат Эндикей. Бөгүн Монгуш Тамара Херел-ооловна төрүттүнген хүнүн демдеглеп эрттирип турар. Ол 1964 чылда Суг-Аксы суурунга малчын өг-бүлениң дөрт дугаар уруу бооп төрүттүнген. Тамара Херел-ооловна школаны 1984 чылда дооскаш, Суг-Аксы суурунда чөөн-хемчик хереглекчилер кооперативиниң ажыл-агый барааннар садыында үр чылдарда үре-түңнелдиг ажылдап чоруур. Ол республиканың кооперация шугумунуң хүндүлүг ажылдакчызы, хөй-хөй шаңнал-макталдың эдилекчизи. Өөнүң ээзи Уран-оол Делгер-оолович-биле өг-бүле туткаш, амгы үеде хөй санныг уйнуктарның кырган-авазы, дуңмаларының, төрээннериниң, төрелдериниң дагдыныкчызы, сүмелекчизи болуп чоруур. Эживис Тамара Херел-ооловна аас-кежикти, кадыкшылды, аал-оранынга дайбыңны күзедивис. Чөөн-хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективинден. Дараазында Зинаида Самбаевна Доңгакты байыр чедириишкинин көөрүнче чалап тур бис. Красноярскиниң кооперация техникумун дооскаш, Бай-Тайга кожууннуң хереглекчилер ниитилелинге хөй чылдарда ажылдаан күш-ажылдың хоочуну, эжим Зинаида Самбаевна Доңгактың төрүттүнген хүнү. Ол Бай-Тайганың хоочун спортчузу, чонунга, эш-өөрүнге хүндүткелдиг, чечен-мерген, оюн-баштак, ыры-шүлүкке ынак эжимге кадыкшылды, аас-кежикти күзевишаан, чараш ырыдан дамчыдып бээрин диледим. Хүндүткел-биле Кызылда эжи Светлана Салчак. Азы ыңгыр чараш чечектерни чууп алдым. Шилип алган ховар белен күүселимни хандырбас-тыр. Читпес өңнүг буян чечек күстен эртир чурттавас-тыр. Сеңээ сунар белен кылдыр шевер даргам силип шуткан. Алмас-биле карактапкан алдын дизең дилеп тыптыр. День рождения твой, светлый праздник, смех друзей заполнит твой дом. Солнца луч весёлый проказник нежится на платье твоём. Ни цветов, ни украшений я тебе сегодня не дарю. Я люблю два нежных слова, сердцем и душою говорю. Байыр чедириишкиннери доозулду. Байырлыг.